Mi perdono i miei cari Belli veloci, siamo ultimi Allora, lasciate la scia, guardate che bella L'Emerus con le ruote F1 Meravigliosa Di solito questo creatore Crea i parkuriti Mezzali casette Che è successo qua, raga, tutti che hanno perso Il check, quanto scivola L'Emerus Ok, grazie, non è che scivola Praticamente siamo abituati che Prima c'era la neve L'hanno appena tolta Andiamo, ma pure Paoletto C'ha le ruote moddate Guardalo sui, ma come ti permetti Ok, andiamo, andiamo, andiamo Belli veloci, belli veloci, al massimo, al massimo Al massimo, al massimo Sì, cosa ha messo il creatore qua Adesso succede Stavo dicendo Cosa, raga, mi spiegate cosa è successo Stavo dicendo, adesso succede il panico Perché Dove sono io, dove sono Dove sono, perché gli altri Ce l'hanno fatta, io no Oh, raga, non mi spingiate, non mi spingiate No, sono rimasto trollato, raga Oh, sì, sì, sì No No, raga Quasi Aspettate Adesso ce la facciamo Invisibile, invisibile, invisibile Sali No, raga, abbiamo perso Chi è il primero? Non lo so, raga I c'ho mozza Allora Dove sono, dove sono, dove sono Dove sono Sali, sali, sali Ok No No Cosa Darga, perché non ce lo faccio Darga, ma perché a me non mi sale sta macchina Cioè, io credo Aspettare un attimo Qui il parkoury è veramente trolloso Allora Raga, veloce, veloce, veloce Vado di fretta, vado di fretta Vado di fretta Ok Dov'è, dov'è la mia macchina? Dov'è? Darga Io non dico assolutamente nada Eh, ci conviene respawnare, sapete Sì, sì Darga, ma come Come si fa quella parte? No, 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 no Rimani invisibile, no Ho perso Ho perso la cosa invisibile Ho zitti Fermi, fermi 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 Eh, sui Raga, ma Non ci voglio, crede Eh Ora respawniamo di nuovo, va Tre minuti questa parte Ma più che altro C'è un gradino allucinante Su quell'aereo Raga Non sale Non sale Non sale Non sale Non sale Pure tante Ce l'ha fatta Perché io No, guarda dove è cascato l'altro suino Poveretto Raga Poveretto Non ho altro da dire Non potevi rimanere là Eh, no No, no, no Allora, la missione è Finire questo parkour Ok, rimaniamo qua Rimaniamo qua Oh Oh, miracolos Non me spinge Ma non c'è nessuno Mamma mia, regà Che ansia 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 Sono tutti là Zitti Zitti Prendiamo questo Un po' del check Oh, mio Dio, regà Dove? Dove, dove, dove Di qua? Sì, sì, sì Ho visto la parte Questa un po' bianca Ok Mio Dio, regà Che parkour Dai che stanno tutti qua Credo, eh Credo di sì Un po' stretto Per l'Aomerus Qui, eh Ma leggermente Oh, aiuto Andiamo Ok Paolo Stai qua? Eh, respawniamo Respawniamo Ma il check Me lo indica Da un'altra parte Ah, no Perché dobbiamo salire Ok Sali, sali Sui Ok Oh, sui Che sta combina? Che hai combinato? Paolo E non ti posso dare una mano Uh, Paolo Mi devi ringraziare Mi devi una primera Allora Aspettate Fammi fare manovra Sui Ok Vai Sì, sì Ce la fa Ce la fa Poveri suini Che stanno là Allora Non facciamo lo stesso errore Di Antpaolo Ok Oh mio Dio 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 Ci siamo Bisogna andare Ma il check Sta lì Andiamo Andiamo No Non facciamo In tempo A cittare Però secondo me Si poteva Guardate quanto Corre questa Emerus Qui Andiamo al massimo Senza Lasciare il gas Aiuto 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 Oh un gallo Tat Te levi Oh Tat Guarda come te subbero No No C'ho io Cari te Dai Io non posso fare questi errori Ve lo dico È fietato Di nuovo no Regalemerus Leggermente Trollosa No è potente Per questo Fatto è cascato Mi dispiace Oh Dove Cosa c'è là Ah Ok Andiamo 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 Veloce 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 Sui Qui Rimaniamo fermi Teoricamente Ci abbiamo La macchina modificata Ah chi è il primero Scusate Paoletto Che fine ha fatto Ah sta qua dietro Dove Eh no Eh no regà No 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 C'era il check Sì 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 Allora Non dobbiamo andare La Eh Tatte Sopra tutto Secondo me E poi rimane Trollato Ma come io Ho lasciato il gas E sono andato Più veloce Di prima Ah no Si poteva pure Risalire Dalla Eh vabbè Non fa niente Non fa niente Non l'avevo vista Quella parte Ok Comunque noi Proseguiamo Il parkour È lunghissimo Credo che possiamo Ancora recuperare Di qua Vero Sì Frina Sali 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 Gira Ok Stiamo andando bene Sì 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 Però dobbiamo andare qua A noi Prendi il check Perfetto Scusate Come faccio Ad andare là Il paletto Ah no no Si può Ok Dai Ma Non dico niente Dai Sui Ok Qua non bisogna Si bisogna saltare Che sta di Allora Concentrati Ok E adesso E adesso per di qua Io vi Sant'Paolo Che andava qua Io non c'ho Io credo Allora Andava di qua lui O era andato di qua Di qua bisogna andare Guardate Ok Andiamo Andiamo Guarda Guardalo Guardalo Quanto è lontano No no Sono felice Che sono terzo Perché quella parte Era veramente trollosa Quella all'inizio Con l'aereo Madre mia Si era trollosa Ricerca Li mette Troppo In fuori E non riusciamo a fare una bella traiettoria Su Si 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 E' su E' su Andiamo No Ho sbagliato Saliamo Ok Ancora Si credo che sia proprio in cima Sapete Siamo già a dieci minuti di gara Regà Ancora non è finita questa gara Oh Si E responiamo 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 Veloci Veloci Più veloci che possiamo Allora No no Dai che non lo sapevo Non lo sapevo Non lo sapevo Sto perdendo tempo prezioso Allora Ok Di qua E questi trollano No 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 Di nuovo no eh Ok E ora lì Dai sui Veloce Più veloce che puoi Vediamo se si può recuperare Credo di sì Credo di sì Saliamo qua Paoletta era qui per un attimo Qui vero Ma guardati come trolla sta gara Di qua È lì? Non lo so Non mi chiedete niente Per favore Andiamo Più veloce Più veloce Sui Ok Quanto alla fine 35 su 68 Regà Ok Io lo sapevo che non prendevo il check Però non fateci caso Ok Ogni tanto li prende i check in quella maniera Però Non sempre Andiamo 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 Di qua Vero Sì Guardate che forse sono tutti qua eh Saliamo su Secondo Ah Eccolo qua Il primero dei primeri Aspettate eh Adesso Sant Paolo è il primero Sì Bella questa parte Veramente carina Dai dai Emerus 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 Non potevo saltare direttamente là eh No eh No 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 Io mi ritiro regà Ah no Non si poteva saltare là Tad è arrivato Mi dispiace Tad È già trollato Così devo fare Eh vabbè Capita Capita Non vi preoccupate Ok Però questo parkurito È infinito eh È veramente infinito Quando finirà Non si sa Ancora non abbiamo preso il check Tipo se sbagliamo qua È la fine ve lo dico Sì Qua c'è il check Zitti tutti Facciamo molta attenzione Olè Di qua Che praticamente Dopo Dobbiamo scendere Giusto Vediamo Sì Andiamo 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 veloce veloce sui Più veloce che puoi Rapido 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 Ok Tutti i check Di reti Sembra che ancora continua la gara Però sono spariti gli altri Mannaccia a me Non dovevo sbagliare Dove dobbiamo andare Uh Valetto Stavo quasi per morire Però seguiamo Da reti Regà Vediamo Se si può recuperare Qualcosina Ok Il check l'ha messo bene Andiamo andiamo Ultra veloci No regà I check sono tutti vicini È finita la chiarità Spero di no Comun Va benissimo così Sì regà Sono tutti vicini Mancano pochissimi Check alla fine Vediamo Vediamo Frena Ok Ah sono là Allora Ok ok Andiamo Frena Veloce veloce Sui Più veloce che puoi Dimmi che c'è un parkurito difficile La Vediamo Dove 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 Frena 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 Eh siete tutti qua Che è successo No La mia unica speranza Di vincere La chiarità No di vincere no Però abbiamo recuperato Dai sono tutti qua Spariamoci una bella miniatura Per festeggiare Bella questa parte Molto molto bella Ok Wow che spettacolo Andiamoci a prendere Questa bella terza posizione Regà Ok Avviamo Rockstar Editor Anzi Riavviamolo E concludiamo Meno male regà Ho finito la memoria Rockstar Editor Comunque credo Che ho salvato la crib Comunque sia Se vi è piaciuto Questo Emerus Parkour Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate al mio Sono il canale Bitport E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella E noi ci becchiamo Grazie a tutti